アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月24日土曜日のダイジェストです。24日の午前中はルーティン、料理、動画編集、お昼は岡谷教室に行ってガーデニング、夜はドライブと動画編集とルーティン、タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが8581歩、ゆうとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ、風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動がガーデニングと高枝切り、草刈りをしました。水色の冒険の才能の行動が計画をドライブとネットサーフィンをしました。青色の知識の才能の行動です。暗記と暗唱、日記の英訳をしました。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディング、写真撮影、占いラボさん、石ゆかりさんのデイリー占いを見ました。ピンク色の愛の才能の行動がメイク、日焼け止め、フェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。家族団らんもしました。薄橙色の共感力の才能の行動です。料理、皿洗い、洗濯整理、お風呂、ボディメンテナンス、薬を飲む、サプリを飲むの、ベッドメイキングと洗濯物を畳むところまでできています。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物と家計簿付け、両学長さんの動画を見るのと、鳥海翔さん、投資本の要約チャンネルさんの動画を見ました。茶色のリラックスの才能の行動が、ぼーっとするのと漫画、夕涼みをしました。陰陽の才能です。黒色の科学の才能の行動が好奇心を満たす実験をするということで、粉を混ぜてポンデケージを作っています。白色の浄化の才能の行動が掃除、換気、浄化、のりとお経六法杯、ポジティブワードの音読、お香、アロマオイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き、神社に朝参りに行きました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということで、家族団らんをして水元素、ピンク色の愛の才能を育てました。諏訪湖の周りをドライブして風属性水色のロマンの才能を育てました。Amazon で画材の注文と気に入ったカップを買って地属性黄土色の経済の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama.Fairy Godmother Eyes Method 15 Colors of Talent. Everyone had the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent.
my 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Saturday, June 24th. June 24th morning, routine, cooking, video editing, lunch, Okaya classroom, gardening, night, driving, video editing, routine. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the red passion talent, stretching, muscle training. I exercise, working 8,581 steps. So you tore and marines. So yellow creative talent action, video editing and blog. So wind element talent, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. The action of the green fraternity talent, gardening, mowing. So the action of the light blue adventure talent, make a plan, driving, net surfing. So the action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary English translation. Talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading, photography, fortune telling. So Yukari Ishii's daily fortune telling. The action of the pink love talent, makeup, sunscreen, face mask, oral care, groomed after waking up, prized someone, love and prized myself, family gathering. The action of the pale orange empathy talent, cooking, washing dishes, laundry, organizing, bathing, body maintenance, taking medicine, taking supplement, bed making, folding laundry. Earth element talent, the action of the ochre economic talent, shopping, keeping household account. Leo President video I watched. Shortly video, summary channel of investment books video I watched. Brown relaxing talent action, dozing off, comic silent, cool evening. So in and your talent, the action of the black science talent, experiment that satisfy curiosity, mixing powder. Action of white purification talent, cleaning, ventilation, purification. Norito, sutra, lopohai, reading positive words, incense, aroma oil, ancestral, pray to the god of the house, pray to the god of the house. Face washing and toothbrushing, morning visit to shrine. What kind of talent did I intensively raise today? I cultivate the pink love talent of the water element by having a family get-together. So I drove around Lake Sewer and nurtured my talent for wind element, light blue romance. I ordered a surprise on Amazon and bought my favorite cup to cultivate the economic talent on Earth element
occur. So that's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of a game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。